Tus me niam laus, kuv teb koj cov lus rau koj na, yog leej twg yeej tsis tau taug txoj kev no, leej twg yeej tsis paub mog. Tus me niam laus nkauj Hmoob Xeeb Yaj, koj teb kuv cov, koj sau ib co ntawv rau kuv, kuv pom tag lawm os. Kuv teb koj cov lus rau koj, peb ua neej nyob ntshe koj mus yuav txiv hluas nraug, koj txawm lub me neej thib ob los yog tus me txiv hluas, ces koj yuav tsis paub txoj me kev txom nyem. Ho yog tus thib ob yog luag twb muaj luag neej ib zaug los lawm ces koj yeej taug txoj kev yog kuv tib txog xwb os mog. Yog koj thiab kuv wb tham xwb, cov tsis tau raug txoj kev no, ntshe luag yuav hais tias cas koj thiab kuv wb phem tag npaum li ntawd, tsis yog ib tug me niam tsev zoo, tsis yog ib tug ntxhais zoo rau luag. Tab sis txoj me kev no leej twg yeej tsis xav tau taug mog. Yog koj thiab kuv wb taug lawm wb thiaj paub hais tias lub neej no zoo li cas, txoj me kev txom nyem, txoj me kev lwj siab zoo li cas. Es los ua neeg nyob ntiaj teb no txom nyem npaum li cas nawb mog. Thaum yus nrog yus niam yus txiv nyob los yus txom nyem npaum li ntawd. Yus xav hais tias cia yus mus ua yus lub me neej saib zoo li cas los yus mus ua yus lub me neej txom nyem npaum li ntawd nawb mog. Ntshe tiam no yus nqa tau yus daim ntawv tsis zoo los ua neej. Es kuv hais rau koj hais tias peb ua ib tug neeg zoo ntshe yuav zoo tshaj peb ua ib tug neeg phem os mog. Es ua tiag kom rau tiam no, ntshe yog tiam thaud yus tshuav luag nuj luag nqi lawm, es tiam no yus thiaj tau los them nuj them nqi nawb. Es yus them kom tag tej nuj nqi no, nyob kom tag txoj kev phem no, es ua siab ntev, es kom fab lwm tiam saib yus puas tau ua ib tug neeg zoo, puas txais tau ib txoj kev zoo, es kom tsis tau txoj me kev nyuaj siab, txoj me kev tsaus ntuj, txoj me kev niaj hnub quaj ntsuag rau txhua txoj kev, es tsis tau noj tsis tau haus, es txoj me kev txom nyem, txoj kev lwj siab kom tso kom tag rau tiam no nawb mog. Tso kom tag rau tiam no, es fab lwm tiam thov kom koj thiab kuv mus nrhiav tau ua tau ib tug me neeg zoo los ua neeg nyob ntiaj teb no, txawm los ua tus me tub los puam chawj, rov qab los ua tus me ntxhais los puam chawj, es los ua ib tug me neeg zoo los txais tau txoj me kev zoo nawb. Fab lwm tiam thov kom koj thiab kuv, Vajtswv Yawm Saub muab daim ntawv zoo rau koj thiab kuv wb los ua neeg, kom tiam no wb txom nyem los fab lwm tiam seb puas nco qab ntsoov los ua neeg nyob ntiaj teb no, es koj thiab kuv wb puas tau txais txoj me kev zoo, txoj me kev tshav ntuj, txoj me kev zoo siab ua neej luag ntxhi, nrog yus niam yus txiv nyob ua ib tug me ntxhais los kom txais tau txoj kev zoo, txoj kev vam meej, txoj kev txawj ntse, txoj kev zoo li luag, vaj huam sib luag, kom noj los noj qab, pw los pw sov, noj los nim no tau zoo noj, hnav los tau zoo hnav, los ua neeg nyob ntiaj teb no, kom tau los ua ib tug me neeg zoo, kom txhob txom nyem li koj thiab kuv wb lawm nawb mog. Es thov Yawm Saub, Vajtswv Yawm Saub foom koob hmoov rau koj thiab kuv, seb lwm tiam wb puas txais tau txoj kev zoo os. Yog tias fab lwm tiam wb txais tsis tau txoj kev zoo, ces xyov wb lub neej no yog vim ua li cas wb thiaj txais tau txoj kev tsis zoo los ua neeg nawb. Es zoo nkaus kuv qhov movie no, xyov yog tim kuv lub foos tsis pom zoo los ua cas kuv thaij yeej tsis pom zoo kiag. Es kuv teb koj cov me lus no rau koj, txhob tu siab. Koj yeej raug txoj kev txom nyem ib yam li kuv, kuv raug txoj kev txom nyem ib yam li koj. Es nim no txhob tu siab nawb mog. los ua lub me neej nyob ntiaj teb no, yeej tsis muaj neeg xav taug txoj kev zoo li no. Yog leej twg tsis tau taug, luag yeej hais tias koj yog ib tug tib neeg tsis zoo, ib tug neeg yeej phem yeej tsis txawj hais lus. Yog leej twg taug txoj kev no lawm thiaj paub, koj tham los nws thiaj paub, nws tham los koj thiaj paub nawb mog. Tab sis ua tiag them nuj them nqi kom tag mog, es niaj hnub nim no koj tus me txij nkawm puas tseem nrog koj nyob? Yog tseem nrog koj nyob los ua siab ntev os mog. Ntshe yus tiam yus daim ntawv los raug txoj kev txom nyem li no, yus thiaj txom nyem nawb mog. Yus thiaj txom nyem es lwm tiam saib yus puas muaj txoj kev zoo os. Es txhob tu tu siab thiab os mog. Yog tu siab los ho sau ntawv rau kuv thiab os. Kuv los kuv yeej zoo li koj, yeej tsis muaj niam muaj txiv, niam txiv yeej tuag tag, kuv txiv yeej tuag puag thaum kuv me me, kuv yeej tsis pom kuv txiv lawm. Kuv tshuav niam los kuv niam twb tuag lawm, kuv twb tsis muaj niam. Tam sim no muaj kuv ib leeg lawm xwb os. Muaj kuv ib leeg, kuv tus txij tus nkawm los twb ncaim kuv lawm. Kuv yuav kom laus laus kuv tsis tau laus, yuav kom kuv hluas hluas kuv yeej tsis hluas lawm. Kuv lub hnub nyoog nyob rau 50 tawm xyoo lawm, ces kuv yeej laus lawm na. Kuv yeej laus lawm, tab sis kuv txiav txim siab ua ib tug neeg txom nyem, ua ib tug neeg phem. Luag yuav hais tias yus phem los kawg muab peb lub xyoo lawv hais xwb na mog. Dhau tod lawv yeej hais tsis tau lawm, lawv yeej hais tsis tau lawm. Es no ua siab ntev na, ua siab ntev. Ua cas kuv lub foos no zoo nkaus li thaij yeej tsis pom zoo kiag li. Es kuv yuav hais ob peb lo lus teb rau koj, es kuv thiaj thaij nawb mog. Kuv niaj hnub thaij kuv cov nyuag kua txob ntawm taw rooj tham lus. Yog tsis muaj dab tsi ua, tsis muaj lus tham, kuv lam tuaj thaij kuv cov niag kua txob no tham kaw lus tham kom muaj lus tham xwb os. Es thov txim ntau nawb, txawm pom tsis zoo los xyov yog vim ua li cas tag kis no kuv lub foos tsis pom zoo li los xyov yog ua cas kuv muab plhws tau tsis zoo lawm, nws thiaj tsis pom zoo kiag li lawm. No lam caum kuv zaj me dab neeg no mloog saib os mog. Neeg ruam ruam tsis txawj tham lus, cuaj hnub kaum hnub tham qhov qub, niaj hnub thaij qhov qub rau nej saib xwb los thov zam txim nawb. Zam txim hais tias yeej ib txwm ruam ruam yus niam yus txiv yug yus los yeej nyob toj roob hauv pes, yeej tsis nyob ua kev kawm txawj kawm ntse, yeej yog tsis yog ib tug me tub txawj ntxhais ntse, los yog ib tug me tub laj tub kam, los yog ib tug me ntxhais laj ntxhais kam, yog ib tug me ntxhais liaj ntxhais teb, ntxhais nyob toj roob hauv pes. Ib txwm niam txiv yug los yeej nyob toj roob hauv pes, yeej tsis pom nim no luag tej nroog, yeej tsis pom kev vam meej, yeej tsis pom kev txawj kev ntse. Yus txoj kev txawj kev ntse ces yog rab riam thiab rab txuas thiab lub kawm nawb mog. Yeej li ntawd xwb, yus yeej nyob toj roob hauv pes, yus yeej tsis yog neeg nyob nram nroog es me ntxhais txawj ntxhais ntse los yog tub txawj tub ntse, tub kawm ntawv kawm ntawv, ntxhais kawm ntawv kawm ntawv, yeej yog ntxhais liaj ntxhais teb nyob toj roob hauv pes. Es tuaj txog teb chaws no thiaj pom luag tej txawj ntse los yus lub paj hlwb twb ua pas daim tag lawm, yus twb raug kev txom nyem kev lwj siab, siab ntsws puas tag, ua ib tug niag neeg tsis txawj hais lus, ua ib tug neeg khov zim, ib tug niag neeg tsis paub dab tsi lawm. Tom ntej tom qab yus lub paj hlwb ua pas daim tag lawm, yus yeej tsis muaj paj hlwb lawm, es yus yeej kawm tsis tau ib tug ntawv, yus yeej tsis paub ib lo lus. Luag hais lus rau yus ces npaum nkaus li hais rau twm pob ntseg na mog. Tus tshis cab hla dej tseem cab tsis nyuab, yus ces tseem nim no nyuaj tshaj tus tshis uas lawv cab hla dej lawm mog. Tus me niam laus ruam tshaj plaws li, ib lo lus tsis txawj, ib tug ntaub ntawv tsis txawj, tsuas txawj noj mov thiab txawj haus dej xwb os mog. Tuaj nyob rau teb no, luag niam txawj mus noj qab noj ub noj no, yus tseem noj mov zaub tsuag thiab nqaij nrog zaub hau li yus thaum yus lub me neej qub qab nyob teb chaws Nplog, es yus nyob toj roob hauv pes xwb os, yus yeej tsis txawj nrog luag mus noj ib pluag qab, noj ib daim zoo, yus noj los yus tseem noj tsis tau. Yus mas ruam tshaj plaws tsis tsim nyog tuaj nyob rooj teb no li nawb mog. Tab sis puas chawj yus nyob raws yus txoj me kev ruam, yus nyob raws yus txoj me kev txom nyem. Luag tsis nyiam yus muab peb lub xyoo luag tsis nyiam xwb, dhau tos nyaj kaum tus tias yus phem, ib tug yuav hais tias yus zoo. No tus dej nros yeej tsis yeej tus dej ntshiab mog. Dej nros yeej tsis yeej dej ntshiab, yus ua lub me siab ntev, luag tsis nyiam yus los yus muaj yus lub me vaj lub me tsev. Yus noj yus tais me mov ntse dej ntxuag qhiav los puas chawj os, tsuav tau lauj kaub me mov yav me qhiav yuav tau qhov ntsev los ntxuag mov, qhov ntawd zoo tshaj plaws rau yus lawm. Es nyaj koj tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv tag, yus muab yus txoj sia khi rau yus tej me nyuam nawb mog, nrog yus tej me tub me nyuam nyob. Yog yus lub neej yuav zoo, ces tus ib tsis zoo los tus ob yuav zoo, tus ib los yeej tsis zoo, tus ob los yeej tsis zoo, ces ntshe yog ti yus daim ntawv, los yog yus yeej xoob txawm tau ib tug neeg phem tsis zoo li luag tej, es yus thiaj txais tau lub neej zoo li no nawb mog. Tab sis ua neej nyob, koj txais tau lub neej zoo li no ces koj yuav nyiam ua ib tug neeg zoo npaum li cas koj txoj kev zoo pab tsis tau koj. Koj yuav nyiam ua ib tug neeg dawb huv npaum li cas qhov dawb huv yeej pab tsis tau koj nawb mog. Koj yeej raug txoj kev no mus tas koj lub neej. Hnub twg koj ncaim lub ntiaj teb no lawm ces thiaj tag tus me niam laus. Kuv hais li no rau koj xwb, muaj dua dab tsi sau ntawv kuv ntxiv kuv mam tham koj ntxiv os. Es nyob zoo koj nawb.